Asa songon i ma dongan ni huta. Hita molo di hasuhuton i, sama hita jongjong sude menghadap kemari. O inang, o inang, inang, o inang, o inang, hatop ulaon on hita pahatopkon, hatop ulaon on hita pahatopkon. Ison ma hita jongjong molo di hasuhuton menghadap ke pintu. Asa tajolo hita. Ison ma, marjajar ma sian kanan tu holan tu holan. Ise ma ho, Bapatua? Ya. Nunga be? Mauliate. Songon i ma di hamu pangula ni hula nami, raja nami, ingkon hamu do mamboan ulaonta on. Asa tangkok ma hamu martonga ni bagas. Songon i ma tulang nami, hulahula nami, tarlumobi tulang nami di Gultom, molo tung utusan pe ala ni situasi setempat, tangkok ma hita tu bagas asa tamulai acaranta. Hulahula nami raja i Tirambutan. Tadi cekek punya kurasa itu. Cekek punya itu, nanti lah itu. Tulang nami Gultom. Tangkok ma hamu tu tonga ni bagas. Disan ma parjongjong ma pangula ni hulahula nami, marjajar ma hita. Molo tung utusan pe denggan ma i. Udah, udah, Bang. Saluhutna, saluhutna acara sangkap di bagasan pagi on. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 815 ayat 1. Uli do tingki na hohom di jolo ni bangsa i. Amangku na rade, tongtong manjalo pangidoanki. Amangku na rade, tongtong manjalo pangidoanki. Ai di na marsak rohangki, sai diapuli tondingki. Ai di na marsak rohangki, sai diapuli tondingki. Malua sian jorgong i di tingki martangiang i. Malua sian Amen. Di sude keluarga besar, pomparan ni Ompu Ngamhot Sitinjak boru Butarbutar, nang songon i di angka tutur dohot hita sude angka dongan sahuta, dongan sahuria ni Ompu Ngamhot on, na tapungka ulaonta di ulaon partuaon, adat partuaon saur matua ni dainang on, jumolo ma tapangido hata ni Tuhanta, i ma na nienet sian ayat harian Almanak HKBP, tarsurat di Pilippi 2 ayat 5. Songon on ma didok disi. Songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna. Songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna. Dalam bahasa Indonesia didok do songon on. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. I do anggo sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Marende hita sian Buku Ende nomor 525 ayat 1. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. O ho donganki na gok dosa gok arsak. O ho donganki na gok dosa gok arsak. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai dohot Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho. Sai dohot ma ho. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Tutu Tuhan, mandok mauliate do hami di sude denggan basa dohot asi ni roha na dilehon Ho di hami. Dipaloas Ho marhahipason margogo hami sahat tu tingki on. Tarlumobi Tuhan di ombas on, tung diloas Ho huida hami habalgaonMu na pinatongonMu holongi hami dison, i ma Ompung Lamhot boru Butarbutar on. Jala tongkin nari Tuhan, naeng pungkaonnami adat partuaon ni dainang on, adat ulaon saur matuana Tuhan. Jala patalonnami ma Tuhan tu inganan parsatongkinan i. Mangido ma hami Tuhan jala mangelek tu Ho, asi roham, rap dohot Ho ma hami. Tongtong pasonggophon di hami TondiM Tondi Porbadia, asa mardame sonang hami jala tongtong margogo hami mangulahon ulaonnami sadari on na hombar tu lomo ni roham. Asi roham Tuhan, di sude angka keluarga, di angka tutur nang songon i angka dongan na marholong roha di keluarga on, sai ramoti ma hami di parsaoran di tingki on, nang songon i Tuhan, di angka na marholong roha angka tutur nasida na tongon dope di bagasan pardalanan, mangido ma hami Tuhan. Tongtong horasi jala dongani, asa tibu nasida sahat tu inganan on, jala boi hami marparsaoran di bagasan dame dohot holong na sian Ho. Jala mangido ma hami Tuhan, unang alang asi ni roham, lehon ma di hami Tuhan denggan ni basam, tarlumobi Tuhan, partingkian na uli na denggan, patiur saluhutna Tuhan, ari tarlumobi Tuhan, nang songon i roha dohot pingkirannami. Asi roham Tuhan, sahat tu tanganMu ma saluhutna angka keluarganami, angka sisolhotnami, na so rap dohot hami asa tongtong jagaonMu nasida, dohot ma nasida di bagasan asi ni rohaMi. Mauliate Tuhan, rap dohot Ho ma hami di ulaon sadari on, pos rohanami, ture, tiur saluhutna baenonmu, ala Ho do hupangasahon hami. Oloi ma hami Tuhan, jalo ma tutu tangiang elekeleknami on, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran Tondi Parbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amen. Pinasahat ma muse tu amang protokol. Mauliate ma di hamu pandita dohot pangula ni hurianami. Amang pangula ni hurianami. Ala hupatupa hami do songon maum-maum ni na mora, songon laho manomu-nomu horong ni hula-hula. Ingkon hamu do tong na mambuhai, alai ala tiada tempat rajanami, di alaman ma annon hupasahat hami asa hupadialan hami jo adat habatahon na so maralo tu Tuhanta ate. Na uli amang. Mangulon ma jo satongkin raja i annon, mulak do muse tu hamu, mauliate. Jadi songon i ma di hita. Ai dia sijagaron? Sijagaron, ai dia? Oh, mauliate. Buat hamu ma tuson sijagaron i. Songon on ma na rohangku di hamu, di hamu hula-hulanami. Hamu ma na balga. Bege, bege jo komando. Songon on, unang sai gaor. Bege, bege ma jo. Bege ma jo. Bege ma jo. Songon on, asa sada, asa hatop. Manjujung sijagaron parumaen siangkangan. Mamboan ompu-ompu dohot tua, pahompu siangkangan. Mangompa indahan arian, pahompu sian boru siangkangan. Ala berhalangan sian amangboru Sipayung, sian Harepa ma. Ai dia? Oh, oke. Jadi songon on, sabar, sabar dulu, sabar dulu. Sabar dulu. Songon on, rajanami. Bos ma rohanta. Sarupa do parhundulmu raja i Butarbutar dohot tulang Gultom. Asa sude ma masu-masu, manghehei sian jabu raja i Butarbutar. Manjalo di alaman tulang Gultom. Bos rohanta ate. Antong mauliate hamu ma, parumaen siangkangan. Ison ma jo. Holan angka dainang do mangompa on. Baen. Hehei ma tulang. Dohot tua, lambot, baen on tulang. Sada, sada tu indahan arian. Beakkon jo, ingkon tulang do mangampehon i do bah. Ingkon tulang manghehei, hula-hula. I do. Ai dia, pasean, pasean. Pasean. Teta do, teta do Butarbutar mangampehon on. Manjalo i toru pe annon manghehei tulang Gultom. Songon i do amang. Paompahon hamu ma, i do. Padenggan ma amang, i do. Angka na mangompahon, angka raja i do. Mangarade hinan hamu, parmusiknami. Di hamu borunami, alai unang boru suhut. Sediahon boras si pir ma tondi di bagas piring. Laho mangkorashon dung sahat di alaman dainang on. Nga? Boras si pir ma tondi di bagasan piring. Di alaman hamu paimahon. Ala balga pahompumi. Ba. Nian, lehon hamu parompana. Buange parade boras si pir ma tondi. Mauliate, mauliate amangboru. Paompahon hamu. Sia, di ginjang ni gerek-gerek siamun, di toru ni gerek-gerek hambirang. Masih kope? Ise ma nian i jolo? Gambar nai, oh, imana, ya. So boi imana i jolo, ndang imana ma nian i tong, ndang boi imana i jolo. Ingkon. Oh? Laho mambuat tu luar. Oh, sudah? Oke. Na humaksud, unang i jolo ni dana, aha dari sijagaron i jolo ba. Olo, boi ma, molo boti. Nga singkop be. Adade. Mauliate. Tatangihon asa hubege. Tenang, tenang jo, Bapatua. Sai parjolo ma sijagaron. Mangihut ma dondon tua. Mangihut ma indahan arian. Mangihut ma hita sude, baru amangboru, hela mangangkat dainang tua. Oke? Amang Rari, hamu pande musik nami. Eh? On ma anggo maniop tu alaman, ala maralaman, ndang boi ho do ba. Annon pe laho tu dia imana maniop. Nga? Ho parjolo. Ndang boi, i alaman ma taliat tu non do sumarata ala situasi tempat ate. Songon on. Dung masuk tu alaman, ho i jolo, so ma jo, dung masuk annon, dung peak dainang i jolo ni bagas, baru pe markaliling, oke? Ya. Ba, holan mangurdok-urdok pe. Ha? Di hamu pande musik nami. Di na laho pasidung ari-ari ni dainang on. Tongon sadari on, boanon nami ma dainang on marpogu ni alaman. Asa mangkorhon pasu-pasu, ganjang ni umur dohot silas ni roha di hami bona ni hasuhuton. Baen ma amang gondang na marhadomuan tusi. Ya, maju, maju, maju. Songon i ma di hamu hulanami Raja Butarbutar, sai boi tauduti. Bereng ma jo tulang na burju. Bereng ma jo parpeak ni dainang. Ate Pak be, tulangnami Butarbutar. Amangborunami, tangihon hamu hata ni ompungta. Amangborunami, ro jo hamu tuson. Amangborunami, nga dia? Paling hamu ma. Sahalak hamu mamereng raja i. Tulangta i ma mamereng. Bereng ma tulang, singkop be. Nga be, nga be, nga. Unang papotot tu. Lo, itu di bawah ini ompung i. Daong, tutup, unang ro, amang. Alai bagas, ya. Dan bereng tulang, nga, singkop be tulang, asa tauduti. Nga, mauliate. Ya, sarupa iba timbo ni galangna i ate, manumpak na uli ma. Jadi songon i ma di hamu hulahulanami Raja i Butarbutar dohot tulangnami Gultom. Rajanami, mauliate ma di hamu di naung maralaman dainang on. Alai mangido hami, mangulon ma jo raja i. Alana acara pembuka sian amanta pangula ni huria ndang simpul dope. Ate, dos ma roha. Hita songonari, ison do hita jo sude, ison. Pomparan ni natuatua on, di sini dulu semua. Ison ma jo hita, asa isi pangula ni hurianta, ro hita tuson. Songon i ma amang pangula ni hurianami, songon na manguduti, na mambuhai ulaon on. Ro ma hamu tuson asa uduti hamu. Pangula ni hurianami. Mangido hami amang sigop-sigop hamu asa boi dapot target waktu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Oh, i do? Oh, dipature ma amang, dipature. Oh. Di hamu amangborunami, laenami, bere, ibebere, ro jo hamu tuson. Asa tapaune. Ihati ma jo, adong mangganti pakna. Ise dope mangganti pakna on? Na i pudi tu jolo, na i jolo i tu pudi. Baen hamu ganjal ni pudi, hurang pudi. Tong do ba ni. Tano i do na marsitimbo i. I do posisi ni tano i. Baen ma manumpak na uli ma. Oh, ibaen ma papan, papan. Berarti ma nian, papan ma nian asa sarupa. Usaha hamu jo papan, alai unang pola panglong i alap. Berpartisipasi jo hamu amangboru i. Adong mangida tu siamun, adong mangida tu hambirang. Dia ma na humatop. Sabar ma jo, ada peraturan. Ai hulan. Ah, nda apa-apa ma nian sesekali, ah. Oh, i ma. Iya, iya. Ihati ma muse, i toru ni galang i ma ibaen aha on. Urupi hamu jo. Abo berai. Bantu do, ndang, i toru sahali do, i toru sahali, unang aha. I toru ni galang i, ndang, i toru ni galang. I do, asa hot. Hot, i hansing-hansing na pir i batuna, iya. Nunga timbo, nunga hira na hona baen be. Nunga. Ulu bereng tulang Butarbutar. Daong, torop, torop, torop pasuhuton. Pitu lorong. Nunga? Nunga hot? Jadi songon i ma. Unang be baen i amang boru. Gabe ahan, oh. Nga timbo be saotik. Nga aman dan terkendali. Ai dia sada nai sibaso i. Mik, mik. Oh, mauliate. Antong di hamu pangula ni huria nami dohot rombongan. Huria do pe, annon pe. One of the chief. Sada komando ate. Baen sama tu hamu pangula ni huria. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Gabe. Tarlumobi ma di hamuna keluarga besar pomparan ni Ompung Lamhot. Mauliate raja nami. Di sada ni rohanta dohot di pangidoanta tu Tuhanta di ulaon sadari on, di ulaon partuaon ni dainang on. Asa tabuhai ma tutu di bagasan na mangido tu Tuhan i marhite tortorta. Alani hami angka parhalado ni hurianta nang songon i angka junior ni dainang on, punguan Ina Kamis. Rap na jongjong do hami son amang, ala i do uduran ni huria nuaeng, jadi las ma rohamuna. Mauliate. Jadi, hujalo hami ma tu agung ni gondangta amang ya. Gabe amang, gabe. Jadi di hamu amang pargual pargonsi. Asa mardenggan saluhutna angka ulaonta. Mangido hami amang, asa aluhon damang ma ulaonta on tu Debata Amanta Sitompa saluhutna, baen damang ma alualuna i. Mauliate amang. Ala dihaholongi Debata do hita. Ndang holan ditompa Debata langit dohot tano on. Dohot do hita ditobus marhite Anakna Kristus Jesus. Alani aluhon damang ma ulaonta on tu Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Mauliate amang. Jala ndang holan dipalua hita amang, dohot do didongani Tuhanta i marhite Tondi Parbadia, asa ganup angka na porsea margogo jala tongtong mandok mauliate tu Debata. Alani damang, alani amang, baen damang ma, alualuhon damang ma tu Tondi Parbadia, i do pangapul na sumurung i. Didok hata ni Tuhanta, di mulamulana ditompa Debata langit dohot tano on. Nunga marmula dibaen Debata saluhutna dohot denggan. Alani amang pargual pargonsi nami, baen damang ma gondang mulamula i, laos padomu ma gondang sombasomba i, asa husomba hami Debata, i do Tuhanta pargogo na so tudosan i. Mauliate amang pande nami. Nunga dibaen damang be gondang mulamula i dohot gondang sombasomba i, asa hubaritahon hami tu sandok portibi on denggan ni basa ni Debata, tarlumobi ma di keluarga dison, asa hubaritahon hami Tuhanta, Tuhan pardenggan basa jala parasi roha salelenglelengna. Alani naeng laho ma hami mangaliathon i di tongatonga ni luat on, tarlumobi di keluarga on. Baen damang ma gondang liatliat i asa ro hami laho patoguhon keluarga on di bagasan hata ni Tuhanta. Mauliate amang. ma pandenami, nga ibaen hamu gondang liat i, asa anggiat liat ma di keluarga ni Ompung Lamahot on, liat angka parhorasan, liat angka panggabean tu joloan on. Amin. Jadi songon i ma di hamuna suhutnami. Gabe. Paima so hujalo hami hasahatan, tek adong angka pinasahat hami angka partingkian tu hamuna amang, tek adong angka hata na uli hata na denggan jaloonnami sian hamu. Mauliate di hamu pangula ni hurianami dohot angka inanta punguan parari Kamis. Las rohanami di haroromu na mambuhai ulaonta sadari on, i ma na pasidung ariari ni ngolu ni dainang on. Anggiat ma firman dohot angka hata ni Tuhan saluhutna na pinasahatmu tu hami gabe modal di hami untuk marsada ni roha, paombun rimas, paombun ateate di hami asa boi dainang on borat dohot denggan, mardongan las ni roha, hasangapon di Debata, pasupasu pomparanna. Rajanami, dalannami mandok mauliate tu hamu pangula ni huria dohot rombongan. Ro ma hami marsomba tu adopan ni damang dainang, alai amang, songon hata ni situatua i do dohononnami, rangkap bulung ni boti, sosok bulung ni padia. Molo tung holan tangan marsomba pe hami ro mandapothon hamu, las ma rohamu manjalo na saotik, marlambok pusu ma hamu mamparsaulihon na so sadia. Rajanami, pande musiknami. Na laho borhat ma hami manomba na pangula ni hurianami, dalannami mandok mauliate, baen ma amang gondang na marhadomuan tusi. Mauliate, songon i ma di hamu amanta pandita pangula ni huria dohot angka inanta parari Kamis. Las rohanami mandapothon hamu, mangido mangelek ma hami di haroronami. Molo tung songon dia pe las ma roha ni raja i. Asa dohonon ma songon hata ni situatua na mandok, titip ma na tinopa songon golang bahen langguna. Godang so sadia na boi tarpasahat pomparan ni Ompung Lamhot tu pandita pangula ni huria dohot parari Kamis. Tangiangta ma on, sai Amanta Debata ma na pasingkop pasupasuna. Sidok boti ma hami amang, uduti ma amang pangula ni huria. Jadi mauliate ma amang. Tung las rohanami mangida uju ni ngolu dainang on, tung tangkas do dipodahon di hamuna angka pambahenan na denggan. Mauliate. Tung tama, tung diboto hamu do mambahen na denggan, tarlumobi ma tu Tuhanta i marhite angka pangula ni huria. Alani tung martangiang ma hami tu Tuhanta, asa tung marsada roha hamuna saluhutna, margogo, jala tongtong songon angka naung dipodahon dainang on, gabe anak na basa sude dohot boru na burju hamu tu joloan ni ari on. Amin. Alani ba Tuhanta ma manambai angka pasupasuna di hamuna. Amin. Songon hata situatua ma hupasahat hami, bagot na marhalto ma niagatan di robean. Nunga las hamu mangalehon tu hami godang hujalo hami, sai lam ganda ma dipasupasu Tuhanta muse tu hamuna angka pasupasuna. Emma tutu. Balga tiang ni ruma, balga ni tiang sopo. Balga barita hagabeon, ganjang barita angka las ni roha. Pomparan ni dainang Ompung Lamhot on naung sahat tu saur matua, sahat tu marnini marnono. Marnono. Tangiangnami sai sahat ma sude angka pomparanna na umposo on. Emma tutu. Sahat ma saur matua nang songon i marnini marnono tu joloan on. Emma tutu. Hau galagala ma parjangkitan si Jakeus. Manang tu dia pe sude angka pomparan ni Ompung Lamhot on mangalangka, sai sude ma diramoti Tuhan Jesus. Emma tutu. Ale amang pandenami, tinau mual tiu binahen tu panguhatan. Panguhatan. Baen damang ma sitiotio laos padomu ma tu hasahatan i. Di hamu panditanami. Paima so mangulak hamu amang. Asa las rap mambege hita sude. Asa sude mamangke waktu seefisien mungkin. Marjanji ma hami amang. Jala janji on janji ni hasuhuton rap do angka hulahulanami asa iboto be membatasi waktu. Tonga jam 5 marupaya do hami ingkon sahat tu tangan ni huria ulaon on. Tangiangkon hamu amang ate asa marsiantusan, mauliate. Mangulak ma jo raja i dohot dainang. Jadi songon on ma. Songon on ma di hita. Dos roha amanta raja, inanta saripada, natuatua ni huta dohot horong ni hulahula. Jolo hubuat hami ma bona ni gondangnami songon tua ulaon di hami. Annon hujahahon hami pe acara siihutonta sadari on. Dos ma rohanta disi, tolopi hamu ma. Mauliate. Jadi hita bona ni hasuhuton. Ison ma anak dohot pomparanna. Ison ma boru dohot pomparanna. Ambil tempat masing-masing. Ikan sepat, ikan gabus, campur ikan lele, lebih cepat, lebih bagus, jangan bertele-tele. Cepat. Iya, iya. Cepat, amang borungku. Angka pahompu i, pahompu sian anak i siamun dohot nini. Pahompu sian boru i hambirang dohot nono. Molo so tahan, boi do ibuat bangkuna. Tapi jangan jauh-jauh, molo i jou annon asa tor hatop. Ayo. Nga sae, songon i ma di hita hasuhuton marga Sitinjak. Boru, hela, bere, ibebere. Dohot pomparan ni ompunta na gabe pomparan ni si Raja Sonang. Gultom, Samosir, Pakpahan, Harianja, boru, bere, ibebere. Laho mambuat bona ni gondang ma hita songon tua ni ulaon sadari on, ison ma hita ompung doli asa rap manortor hita. Sidok boti hami. Jadi hita pe, marjejer ma siangkangan sebelah kanan berjejer dengan adik-adiknya. Dibuat tempat masing-masing, nunga? Mangaliat tu siamun do hita, Bang, ho ma jolo. On do, on do siamun. On do siamun? On do siamun. Oh ya, oke, oke ma, oke ma. Beres ma, beres ma, on do siamun. Aturhon ma parjongjongta, nunga? Iya. Bang, amang rade hamu, amang boru nami, namboru nami, ibebere, ibebere. Aboi mulanta, mauliate. Songon i ma pande musik nami. Songon manggohi ari-ari ni ngoluna dainang on. Hujou hami hamu pande musik nami. Songon na mangondasi-ondasi dainang on. Songon mambuat bona ni gondang tua ni ulaon. Parjolo sahali, sude ulaon on adalah kuasa Tuhan, na niramotan ni Tuhan. Boi hita jongjong di bagasan las ni roha, dohot tiur ni ari. Antong adu-aduon ma jo parjolo tu Amanta Debata Sitolu Sada. Amanta Debata, Anak dohot Tondi. Adu-aduon ma, Amang. Mauliate. Boi denggan ulaon hinorhon ni panolopon ni natua-tua, raja ni hula-hula, dohot na humaliang na humaloho. Bamba jo, adu-aduon ma jo, Amang, tu amaranta raja, inanta soripada na mora boru. Gabe. Sude luat maringa adong do panginganna. Asa horas jala mardalan dohot denggan. Adu-aduhon ma, Amang, tu paingan ni luat. Mauliate, namboru nami, amangboru nami, ala situasi tempat. Molo tung hami hula-hula pe mangaliat, naung dohot ma hamu ate, annon hupasahat hami do partingkian tu hamu, mauliate. Pande nami didok natua-tua. Sianjur mula-mula, panatapan na timbo mandompakkon Tao Toba. Ba ma, Amang, gondang mula-mula, las padomu tu gondang somba. Mauliate. Asa liat panggabean di pomparan ni Ompung Lamhot dohot sude hami angka na marhahamaranggi. Ba ma, Amang, gondang liat-liat i. Sahali ma ate, mangaliat, manangke partingkian. Dung molo i na ruhut dohot adat, ia jumpang ma sonari hasuhuton bolon pomparan ni Ompung Lamhot. Adat do uhum do i, ingkon olopolopanta do bona ni hasuhuton. Alai mangida situasi ma hita dohot tempat di hamu bapatua, naung sahat ma na marsiolopolopan i ate, asa tauduti. Gabe immu do ba, unang sai immu, alana hurang pamerenganku nai. Mauliate. Jadi songon i ma, nga marsiolopolopan hami, hami angka hulahulam. Olopolopi hami ma i apala suhut bolon. Asimpul be sian hami. Antong partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, amangborunami, namborunami, ibotonami, laenami, bere, ibebere. Sahat ma tu hamu. Halo, halo. Baca tu. Gabe ma rajanami, dilehon hamu partingkian tu hami anakkonmuna. Jadi di hita sude, boru, bere, ibebere, asa dos tahinta laho manjalo tortorta. Dos tahinta? I do, ate natuatua. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamuna saluhutna hulahulanami. Dilehon hamu tingki tu hami anakkonmuna. I ma di partuat ni inongkon, simatuangkon, Ompu Lamhot boru. Mauliate. Rajanami, angka hulahulangku, angka inang bao. Torop do hami sude ianakkonmuna mangadophon hamuna hulahulanami. Alai tung do dohononnami, tung mangelek do hami rajanami tu hamu hulahulanami. Mauliate. Naeng ro ma hami marsomba tu jolomuna hulahulanami nang songon i angka inang baonami. Molo tung songon dia pe di haroronami rajanami, adong do didok natuatua. Ndang sangkot indahan palia. Ndang sangkot pudun. Ndang sangkot pudun, sangkot palia. Molo tung ro pe hami anakkonmuna marsomba tu jolomuna, molo tung so adong pe sipatupaonnami holan marsomba ujung, ba las ma roha ni hamuna saluhutna. Gabe, gabe, amangboru, gabe. Amang parmusiknami, naeng ro ma hami laho marsomba. Gabe. Tu jolo ni, tu adopan ni hulahulanami. Baen damang ma Sitalasari, Sitalasari. Bah, uduti ma, amangboru. Mauliate ma. Jadi tung songon i pe nuaeng di haroro nami, angka raja nami, angka simatuangku, angka inang baoangku. Ndang na martuis hami, raja nami, pamokhon hamu ma tu joloan ni ari on. Boi ummuli sian i laho sombahonon nami tu hamu, asa las rohamu. Molo tung i dope na tolap gogo nami, tangiangkon hamu ma hami saluhutna pinomparmuna. Boi tu hitasna tu joloan ni ari on. Sidok boti ma hami, angka tulang. Mauliate. Molo tung jaloonmu pe annon gondangmu, jolo hualusi hami ma ate. Mauliate. Mauliate ma di Amanta Debata. Mauliate ma di hamu amangboru nami, namboru nami, lae nami, iboto nami, bere, ibebere. Marparbue do tangiang ni hulahulami. Iboto ho do, iboto hamu do marsomba tu hulahulamu. Dapot do i songon hata ni situatua. Tanda do angka pamoruon ni Sitinjak on. Sipiara gaja, sipajinak hora, anak ni raja, pahompu ni na mora, angka na pantas marroha. Iboto ho pasangaphon hulahulam. Nunga hujalo hami, hami hulahulam dohot paniaran na uli na denggan na pinasahat ni hamu angka pamoruon. Las roha nami, mariaia tondi nami. Antong martangiang do hami tu Amanta Debata. Ianakhon hamu tu dolok asa dapotan mual na tio. Tuat tu toruan dapotan jampalan na lopak. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, husanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma pahomphanmu gabe na niula, horas pardalandalan, mangomo partigatiga, tu majuna ma angka pomparan. Amangboru, molo tung hata mauliate pe hupandok hami, las ma roha nami. Dipasupasu Debata ma niula ni tangan dohot niula ni pingkiran ni amangboru, namboru, ito, lae, bere, ibebere. Jadi on pe di hita hulahula, di naung ro pamoruonta marsomba, hita ma i borhat ma manabenabe nasida, asa pir, pir taroktokna, pos rohana di na mangalului ngolungolu siapari. Di hamu pande nami, na laho borhat ma hami manabenabei horong ni pamoruon nami, baen amang gondang na marnada muat tusi. sada ni rohanta dohot minar ni pardompahanta, naeng jaloonku do opat gondang nai. Alai huingot ma ganjang ni acaranta sadari on. Onom hulahula naposo, hulahula ni pahompu, hulahula na martinodohon. Di hamu amangboru nami, ulaonmu do ulaon ni hulahulam. Dos ma rohanta, tajalo ma hasahatan sitiotio ate. Usahakan secepat mungkin. Jadi ahu ma perwakilan sian sude pahompu ni ompung on, na ison dohot na so ison pe. Jadi asa penghormatan terakhir nami sude pahompuna tu ompung on, ala nga sanga ilala hami tabo ni na marompung. Songon nidok situatua ma na mandok, sahat-sahat ni solu ma i na sahat tu bontean. Nunga sahat be ompung nami on saur matua, sude ma angka pinomparna na nitinggalhonna sehat-sehat jala horas-horas. Tu hamu parmusik nami, asa baen hamu jo amang, anakhonki do hamoraon di ahu, nion pangarantoanna na. Torus so tu husip-husip da. Sahat be ate. Unang sanga ro itegor pandita tunan. Mauliate ma amang. Jadi songon i ma, dos ma rohanta, asa sahat na uli taharohani na denggan. Baen ma amang pande musik nami, sitolu gondang i. Hasahatan sitiotio simonangmonang. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. hita satongkin. Rest a moment. Mangula, hujou hami pe annon muse selanjutna. Jadi songon i ma di hamu amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma horong ni hulahula. Dison hupatupa hami acara sipaihutihutanta ulaon sadari on. Parjolo hujahahon, alai mangido mangelek hami sian bona ni hasuhuton. Aek boha adong na hurang lobi. Na lobi boi oroanta, na hurang boi tambanta. Sidok boti hami. Tarsongon on ma acara na hupatupa hami. Parjolo sahali dibuka pangula ni huria nga sidung. Na paduahon mambuat bona ni gondang songon tua ni ulaon nunga sidung. Na patoluhon marhata huhuasi, manjaha jujur ngolu ni dainang naung saurmatua on, sekaligus mandokkon hata huhuasi sian suhu paidua. Dungkon i sahat ma tu raja i hulahulanami mangalehon hata pasu dohot angka na hombar tu raja i hulahula Butarbutar. Alai mangido mangelek hami mamangke angka partingkian hata hami rajanami. Ia tingki parmasuk ni hulahula Butarbutar mangido mangelek hami, rap masuk ma hamu dohot hulahula mangihut, tulang mangihut dohot pariban. Jadi acara pertama masuk ma parjolo simatua manang hulahula Butarbutar, rap masuk ma tulang mangihut dohot pariban na mangalap boru Butarbutar. Acara na paduahon, sahat ma tu tulangnami, ompungnami, raja i Gultom. Mangido mangelek hami rajanami, rap masuk ma hamu dohot tulang rorobotnami, raja i Manurung. Na patoluhon, sahat ma tu raja i ompungnami, i ma bona tulang Manurung. Na paopathon, na berikutna, sahat ma tu bona ni ari Sitorus. Dung simpul horong ni hulahula i ginjang, sahat ma tu hulahula naposo. Hulahula naposo nomor 1 Sinurat sian Aman Lamhot, nomor 2 Ambarita, nomor 3 Gurning, nomor 4 Butarbutar, nomor berikutna Silaban dohot Butarbutar. Masuk ma muse tu hulahula ni pahompu Silalahi. Hulahula ni pahompu sian Silalahi, sian hulahula Sinurat. Molo boi hami marpangidoan, pasiat hamu pangidoannami. Rap masuk ma nian hulahula naposo Sinurat dohot hulahula pahompu Silalahi. Dungkon simpul i, sahat ma muse tu hulahula na martinodohon. Sian ompungnami na martinodohon i ma raja i Samosir. Na berikutna, masuk ma tu hulahula anak manjae sian Ompung Monang i ma Gultom Sinambela, Gultom Silaban. Dungkon simpul i, masuk ma muse tu hulahula ni pahompu sian anak manjae, i ma Manurung sian ama ni Agung, Togatorop sian ama ni Eunika. Dung simpul horong ni hulahula, sahat ma tu marga Sitinjak, tu bona ni, tu dongan tubu ni hasuhuton, rap dohot si Raja Sonang, boru, bere, ibebere. Na marujung do muse, dung simpul dongan tubu, hupasahat hami ma usuan simatua ni boru, Sipayung, Harepa, Sihaloho, Batubara. Dung simpul i, sae simatua ni boru, sahat ma tu natuatua ni huta. Parhobas ma ina naposo, pemerintah setempat dohot aleale. Dung simpul natuatua ni huta, i ma na acara na ginjang sinangkining, hupasahat hami ma tu raja i, mardos ni roha ma hulahula Butarbutar dohot tulang Gultom laho paampuhon tu hami bona ni hasuhuton. Dung simpul mangampu, mardondon tua. Habis mardondon tua, pinasahat ma tu pangula ni huria. Songon i ma acara na simpel na boi tarpatupa hami. Alai atik pe songon i tong do marpangidoan hami, boha raja ni huta, nga hira singkop acara i. Mauliate, boha hamu hulahula nami raja i Butarbutar, nga singkop amang tulang? Gabe jala horas. Mauliate. Boha tulang Gultom? Gabe jala horas. Mauliate. Sisada tolap ma hamu sude horong ni hulahula ate. Antong mauliate ma. Partingkian on masuk ma hita tu acara. Jadi, nomor sada dibuka hu pangula ni huria nunga simpul. Nomor dua mambuat bona ni gondang tua ni ulaon nunga simpul. Na patoluhon, marhata huhuasi sian suhu paidua las manjaha jujur ngolu. Nuan sahat. Ai dia sijaha jujur ngolu. Las sali jongjong ma hamu do bah. Ho ma marhata huhuasi, ima na manjaha jujur ngolu. Asa kompak ibereng angka tulangta i dohot raja ni dongan sahuta, na amang na. Au adil do au. Unang be igora i so inang tua. Au adil do au anakmu. Sada i ho. Sada i ho. Ci, lo. Lo. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta parjolo di manogot ni ari on. Tahilala do i di hasadaon ni rohanta dohot hahipason na pinasahat ni Tuhanta apala tu hita saluhutna. Nang songon i ma di hamu saluhutna, raja ni hulahula nami saluhutna, tulang nami, nang dohot di angka sisolhot, nang songon i raja ni dongan sahuta nami, raja nami, tulang na burju. Molo tung adong di angka na huhurangi di ulaon nami on, marpangidoan do hami jumolo minta maaf. Holan on pangidoan nami sian bona ni hasuhuton, tiroi hamu hami, tuturi hamu, tarlumobi ma nangkin di panggoraon ni i ma songon parhata nami. Molo tung adong annon angka goragora na hurang lobi, mangido hami, paingot hamu tu hami, asa denggan ulaonta on, boi tataruhon i ma omak nami on, natuatua nami on, tu inganan parsatongkinan i. Asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma tu hita hasadaon ni roha, tiur ni ari, asa anggiat boi hita di bagasan sada ni roha, di na laho pataruhon i ma natuatua nami on tu inganan parsatongkinan i. Songon hata mauliate dohonon nami ma tu hamu saluhutna hulahula nami, tulang nami, raja ni dongan sahuta nami, mauliate godang ma di hamu saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta. Songon i ma hata huhuasi sian hami paidua ni hasuhuton manang haha ni bapak ni si Lamhot. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Sahat ma hita amang tu hamu saluhut hulahula nami. I ma songon jujur ni ngolu ni omak nami on. Dison pasahaton nami do, saotik molo tung adong na hurang panggoraon annon hami, tarlumobi ma di horong ni angka hulahula nami, mulai sian ginjang sahat tu toru, nang songon i di hamu angka amangboru nami, lae nami, molo tung adong annon angka na hurang silap panggoraon, paingot hamu na manjaha jujur ngolu, asa anggiat boi jujur songon pangkataion jujur ngolu, songon dia partording ni natuatuanta on, apala di bagasan tingki on. Holan on mangido iba tu angka apala bagi amangboru nami dison dohot namboru nami. Molo adong angka na hurang lobi amangboru, lae, paingot hamu hulahulamuna. Boi do hita marsipadohonan asal ma mambaen tu na denggan. Songon i ma songon hata huhuasi na boi sipajojor nami. Dipasahat ma tu abang laho manjaha jujur ngolu. Jadi mauliate. On ma tutu jujur ngolu ni natuatua. Jujur ngolu ni Ompung Lamhot boru Butarbutar. Ompung nami, Ompung Manuturi Sitinjak, na marhuta di Janji Raja, na mangalap boru ni raja i, i ma boru Sirait. Sirait ma bona ni ari di ulaon apala di tingki on. Ompung manuturi pomparanna sada anak na margoar Ompung Miduk Sitinjak, mangalap boru ni raja i boru Situmorang. Situmorang ma tutu halak amang tulang on di ulaon on apala di bagasan sadari on. Ompung nami Ompung Miduk pomparanna sada anak, i ma na margoar Ompung Upar Sitinjak, na mangalap boru ni raja i Gultom. On ma tulang apala di ulaon sadari on, pomparanna dua anak. Anak siangkangan i ma na margoar Ompung Monang Sitinjak, na mangalap boru ni raja i boru Samosir. Samosir ma hulahula na martinodohon di apala tingki on. Anak sipaduahon i ma na margoar Ompung Lamhot Sitinjak, na mangalap boru ni raja i Butarbutar. I ma hulahula di ulaon sadari on. I ma na tapaadop-adop hostang ni sadari on. Inanami on i ma sian huta Pardamean. Pomparan ni Ompung Lamhot onom anak, opat boru. Anak siangkangan ama ni Lamhot na mangalap boru ni raja i Sinurat, pomparanna onom anak. Ia anak siangkangan nunga marhasohotan, mangalap boru ni raja i Silalahi. Apala di bagasan sadari on hulahula sian pahompu. Anak paduahon Aman Jonatan na mangalap boru ni raja i Ambarita, pomparanna tolu anak. Na patoluhon ama ni Estiber Sitinjak mangalap boru ni raja i Gurning, pomparanna tolu anak sada boru. Anak paopathon ama ni Yalifa Sitinjak mangalap boru ni raja i Silaban, pomparanna dua boru. Anak paonomhon Ompung si Jordan Sitinjak na mangalap boru ni raja i Butarbutar, pomparanna sada anak opat boru, pahompu sian boru opat. Anak si nomor opat, ama ni Yenni. Anak si nomor opat, ama ni Yenni, i ma na mangalap ni raja i boru Butarbutar. Botima. Berlanjut ma muse nang boru siangkangan. Na parjolo Ompung Fedora boru Sitinjak, na marhajabuan tu anak ni amangboru nami Sipayung, pomparanna tolu anak sada boru, jala pahompu sian anak. Na paduahon Ompung Sean boru Sitinjak, na marhajabuhon tu anak ni amangboru nami marga Harefa, pomparan opat anak sada boru, pahompu lapan. Boru patoluhon Nai Aldo boru Sitinjak, na marhajabuhon tu anak ni amangboru nami Sihaloho, pomparan sada anak dua boru. Boru paopathon Nai Bella Sitinjak, na marhajabuhon tu anak ni amangboru nami marga Batubara, pomparan dua boru. Pomparan ni Ompung Lamhot on, anak, parumaen, boru, hela, pahompu sian anak, pahompu sian boru, nini nono, pungu ma sude 76 halak. Dainang dohot hamu amang, on ma tubu ni pomparan ni inang nami on. Jadi dainang on tubu tanggal 17 Juni 1942. Dialap Tuhanta ma tutu omak nami on, i ma monding tanggal 17 April 2026. Dainang on ma tutup usia berumur 84 tahun. Songon i ma jujur ngolu na boi dipatupa hami na marhalobion hurang, manganju ma hamu amang dohot inang, boti ma, horas. Mauliate ma di hita saluhutna, nang songon i ma di raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Nunga tabege nangkin sian jujur ni ngolu ni natuatua nami. Molo sian hagabeon singkop do, dohot sian hasangapon pe singkop do. Holan on raja nami, raja ni hulahula dohot tulang nami. Apala panggoaran ni i ma ina nami on, Ompu Lamhot, i ma si Lamhot. Nunga tung leleng nian marhasohotan, alai mangido hami di pala partingkian on nian, asa dililiti andorna ma nion anak nami dohot parumaen nami, mangkorhon las ni roha tu hami di angka ari na naeng ro. Pos roha nami di angka tangiangmuna hulahula dohot tulang nami, on dohonon nami do apala di bagasan sadari on. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta, boti ma. Pasahat hami protokol nami. Mauliate. Di naung simpul dijahahon suhut paidua jujur ngolu dohot marhata huhuasi. Di amanta raja, inanta soripada, inanta na mora boru, na humaliang na humaloho. Ia dainang on mulai marrumah tangga, piga pulu taon tinggal di tempat on. Mardongan berkomunitas dohot di huta on, songon i nang tu horong ni hulahula saluhutna. I do angka na malo, tidak ada gading yang tidak retak. Ndang adong jolma na so marhasilapan, ndang adong jolma na so hahurangan. Marhite on hami sian bona ni hasuhuton marga Sitinjak, andorang di ngolu ni dainang on, molo adong pangkataionna na humurang, pangalahona na marlobi hurang, tu hamu saluhutna damang dainang dohot horong ni hulahula, marhite on hami minta maaf. Maafhon hamu ma dainang on, hapushon hamu ma sian rohamu hahuranganna i, anggiat dainang on tulus mandapothon Tuhanta. Molo songon i pe hata maaf sian hami bona ni hasuhuton, las ma rohamu, Amanta Debata ma na mamasumasu. Sidok boti ma hami. Antong sahat ma partingkian na berikutna, acara berikutna. Hupasahat hami ma partingkian tu hulahula nami, Raja i Butarbutar, rap ma dohot tulang mangihut, rap dohot pariban na mangalap boru Butarbutar. Raja nami, pos roha nami, haroromu sian halangulu ni dainang. Ison ma hami bona barisan, ison ma Ama Lamhot, marudut ma dohot sianggian, pamoruon nami di pudi disediahon goni, amangboru nami, amangboru nami, manjalo papunguon, patoguhon, boras sipir ni tondi dohot eme na marlundu na laho siboanon ni tulangta Butarbutar, tulang mangihut dohot pariban. Mauliate. Sian on ma haroromu raja nami. Jadi hita pe talehon angka tempat. Songon i ma nang di hita Butarbutar. Ala naung ro do jou statusna marga Sitinjak. Asa rade ma hita na mardongan na ro sian pardamean. Ison hita bona ni hasuhuton. Nang hula nami. Berbaris songon on. Tulang nami Sitorus, Sitorus. Sahat annon nasida. Bona ni ari nami. Kembali ke tempat. Torus dohot Gultom. Tarlumobi ma di dongan tubu nami na hudapot hami. Sidori. Ama hita i ma mangalusi joujou ni raja ni borunta. Ro jo hamu tuson. Songon i ma nang do natuatua nami, natuatua ni huta na ro sian pardamean. Asa rap ma hita. Halo. Halo. Ro hamu na boru, ro hamu tuson. Na tulang, nga be. Ro jo hamu tuson situan pampalopi. Asa huhatahon tu hulahulanta. Ro tuson. Ai dia dua halak. Sada i siamun, sada i hambirang. Sitio amplop, asa huhatahon tu hulahulanta. Ison jo hamu, sada i siamun, sada i hambirang, asa hupangidohon hulahulanta baris dua. Nga? Ison sada, ison sada. Sada nai, ison ho namboru. Molo habis na tu halak on, ison ho. Baris dua ma annon halak i, sabola ho, ho mangalean, sabola ho, ho mangalean. Nunga? Ai boto hamu, hamu mundur kembali ke tempat. O, manang ho mangalean, namboru, maniop, asa huhatahon tu simatuanta. Nunga? Nga oke? Oke, nga oke? Songon i ma rajanami. Didok natuatua, ndang hadumpang amak rere, ama do tulang anak bere, ulaonmu do ulaonku ate tulang. Gabe. Boha ma na mamangke tingki hita. Molo tung tingki parmasukmu on pe husomba hami, singkat ni sombasomba nami, las ma roha ni raja i ate. Mauliate. Na mangarade be hamu rajanami. Santabi jo amangboru, so ulakhon hami jo, igora hami jo angka hulahula nami, saudara nami. Di hita na mardongan tubu, asa rap udur ma hita dison. Suang songon i nang tulang nami Sitorus, bona tulang nami Sitorus dohot bona ni ari nami Sitorus. Udur ma hita mangalusi joujou ni amangborunta marga Sitinjak. Tarlumobi ma nang di dongan tubu nami na hudapot hami di huta on. Suang songon i nang boru, bere, ibebere. Asa rap udur ma hita dison ampara sidoli. Mauliate. Nangkining goragora nami, panjouon nami, raja nami. Raja i hulahula Butarbutar. Baru tulang mangihut. Baru pariban nami na mangalap boru Sidabutar. Boru Butarbutar. Nunga? Ibaen tu tubu ni boru Sidabutar ia tulang. Jadi mangido mangelek hami. Asa mura, asa praktis, baris dua ma hamu tulang da. Sada ma tu dainang on, sada tu dainang on. Nunga be raja nami, pande musik nami. Asa hujalo hami haroro ni hulahula nami, raja i Butarbutar, dohot tulang mangihut, dohot pariban nai, ba na manggondang na marhadomuan tusi. ma tu jabu. I do. Boan ma martonga ni bagas. Eh, tulang. Olo, ba ma, boan ma martonga ni bagas. Eh? Baen ma sibaen na hatop. Ingkon marmusik do inna, ai dia. Musik! Horas. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, raja i Situmorang, tulang mangihut do, raja i hulahula nami Butarbutar, tulang mangihut dohot pariban, raja nami. Molo di tingki parmasukmu pasahat hami somba ni uhum nami. Ndang na mangorui sangap raja nami, na mamangke angka partingkian do hita. Las ma roha ate. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, tingting ma na tinopa songon golang bahen langguna. Godang so sadia na boi tarpasahat angka berem on. Tangiangta ma on sian Amanta Debata ma na pasingkop pasupasuna. Emma tutu, i ma tulang. Sahat ma tu raja i. Mauliate ma amangboru, disombasomba hamu do hami di haroro nami partingki on, marbungabunga tangan nami marhite bara. Alani i naeng dohonon nami ma songon hata natuatua i, bagot do tong na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami manjalo songon sombasombamuna tu hami saluhutna marga Butarbutar, marlipat ganda ma di angka ni na mangalean. Emma tutu. Alai andorang so huhatahon hami amangboru songon siboanboan nami tu jolomuna, di roha nami, asa jumolo ma jolo igorahon hami sipir ni tondi tu angka pamoruon nami. Songon i ma di hita na mardongan tubu, Butarbutar na hudapot hami na di huta on. Di roha nami ampara doli, ingkon hamu ma manggorahon angka borunta na adong di huta on. Jadi nama, jam ma, boru sipir ni tondi tu boru nami, boru Butarbutar, na adong dapot hami di huta on. Boru Butarbutar, jalo hami boru Butarbutar. Sigop hamu, dapothon hamu hulahulanta manjalo. Boru hahadoli nami Sitorus. Boru Sitorus. Boru Sitorus. Boru Butarbutar i pe manjalo tong do boi molo songon be boru Sitorus. Boru Sirait. Boru Sirait. Boru Sirait. Lanjut. Boru do tubu Raja Mangarerak, boru Manurung. Boru Manurung. Maol manjalo ate. Boha nama mangalean? Ai bere, tu bere, bere ni Butarbutar. Bere, ibebere. Dison on do, dison on. Bere ni Butarbutar. Jalo hamu i. Sigop baen hamu. Ibebere. Bere, ibebere. On ma boru sipir ni tondi tu paidua suhut. Paidua ni suhut jalo hamu i. Eh, jalo hamu i. On dope halak i pajumpang pangarantoan, jadi. Uduti tulang. Tu boru nami, boru Manalu Rumabutar. Boru Manalu Rumabutar. Tu natuatua ni huta. Natuatua ni huta. Raja nami, raja ni natuatua ni huta. Jalo hamu on. Pemerintah setempat. Padomu ma hu natuatua ni huta, on pe pardua. Boha boru. Hira naung singkop i roha nami nian. Etik bana hurang singkop hami manjouhon. Nga hira singkop be raja nami. Pasahat hamu ma manggohi na hurang gok. Ia ma manggohi na hurang gok, pasahat hamu ma. Tu hasuhuton, di hasuhuton. Tu sinangkining na niboanmuna i, jalo hamu i. Na baru sijalo eme, sijalo boras. Di hamu namboru nami, unang jo sai lalu lalang jo hamu sian tonga-tonga. Bah, bah. Agu ma tipul. Ai ba pariso daun ma tipul. Bah, uduti ma rajangku. Jadi mauliate ma. Ala singkop do digoarhon hami boras pir tondi, alai mangalap sangap ma jo hami tu tulang nami Sitorus. Tung pe hami parjolo i ma pasahathon siboaboanta. Raja nami, tung ma las ma roha ni raja i. Songon i ma di hamu amangboru nami marga Sitinjak. Gabe raja nami. Naung sahat hami tu pogu ni alamanmuna, diboan hami do songon boras pir dohot eme na marlundu. Gabe, gabe. Asa dohonon ma antong hata ni amangboru, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni amangboru nami on, namboru nami on, luju-luju panamotan. Emma tutu. Dohot eme na marlundu, asa eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do na mangalean tua, horas ma hita saluhutna diparorot. Emma tutu. Nang i pe songon i boan-boan nami, amangboru, tung las ma rohamuna, asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, asa tintin ma na tinopa, golang-golang di anggo rahunna. Otik so sadia boras sipir tondi dohot eme na marlundu pasahat hami tu hamu saluhutna amangboru. Marlipat ganda ma di hamu singkat ni pasu-pasuna. Songon i ma sian hami. Sonari pasahat hami ma tu tulang nami Sitorus. Mangkatahon hata ni boras pir, pasahat tu tulangta. I ma tulang mangihut di ulaon sadari on. Mauliate ma di hamu amangboru nami marga Sitinjak ate. I do raja nami. Olo. Unang pilih annon songon panggoramu Situmorang namu mandokkon berengkon. Jadi hami marga Sitorus tulangmuna, tulang rorobot. Tangi do, tulang mangihut do raja nami. Olo, tulang mangihut. Jadi mauliate ma di na sahat hami di pogu ni alamanmu, huida hami uli jala denggan. Sonang roha nami songon tulang mangihut. I do? I do raja nami. Jadi tung songon i pe nangkining eme na marlundu na boi diboan nantulangmu. Asa songon natuatua ma, pir ma inna bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi ni sude hamu pinompar ni ibotongkon, luju-luju ma nang panamotan. Emma tutu. Boti ma. Mauliate. Nami, natuatua ni huta. Na huboan hami sian pardamean. Pariban. Pariban nami na mangalap boru Butarbutar. Tu hamu. Ndang, unang hamu parjolo. Annon pe hudok hami manang inna hamu. Olo. Pariban. Bege hamu angka anakku. Parumaenku sude, borungku sude, helangku sude. Songon on do dohononku tu hamu sude angka anakku. Na saleleng on pe huboto do burjumu i da anakku da. Songon i nang angka borungku. Burju-burju do hamu sude. Jadi ito ama ompu, ama Lamhot. Ba lam tu burju ma ho, maranggi, mariboto, marlae. Ate anakku, ai ho nama daba ama ni halak i sude. I do. Jadi molo adong angka na hurang, masianjuan hamu. Mauliate. Ingot hamu angka dame na sian Tuhan i. Asa tubu angka pansarian, dohot angka pansamotan, dohot angka ianakhon na so marianakhon, hatibu ma maranakhon pahompungku. Amin. Di angka na marianakhon, dilean ma angka dame ni Tuhan i, angka dame na sumurung i tu hamu saluhutna. Dohononku ma songon nidok ni umpasa. Pantik ma inna hujur di jolo ni tapian. Manang tu dia pe hamu angka ianakhonku dohot angka borungku saluhutna. Tusi ma dapotan parsaulian dohot angka pansamotan. Amin. I ma sahat ni hatangku. Uduti ma tulang. Jadi ma amangboru. Gabe. Di naung sahat hami tu tonga di bagas, tu pogu ni alamanmuna, i ma di naung saur matua namborunami apala tingki on, tangkas do hubereng hami dibaen hamu do dison songon partandana naung saur matua namborunami on, i ma raja ni duhutduhut. Alani naeng dohononnami ma tutu songon hata ni raja ni duhutduhut i, ala tangkas do hubereng hami dibaen hamu do tong son sanggar, asa tu sanggar ma tong amporik, tu lubang ma anggo satua. Asa horas ma tong pardalandalan, mangomo nang partigatiga, asa marhite sian i gabe ma tong na niulamuna, sinursinur ma nang angka pamanamuna. I ma tutu. Jala bereng hami do dison nuaeng i ma baringin, asa dohonon ma tong, asa martantan ma inna madingin, marurat nang jabijabi. Sai horas ma tongtong di madingin, tumpahan ni Amanta Mulajadi. I ma tutu. Alani i amangboru, dibereng hami do dison i ma eme na marlundu, silinjuang, asa marhite sian on, asa lomak ma tong silinjuang, lomak so nibaboan. Manang tu dia pe hamu pomparan ni namborunami on, sai tusi ma hamu dapotan pangomoan. I ma tutu. Jala adong dison eme na marlundu, asa dohonon ma marhite eme na marlundu on. Eme sitambatua. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do na martua, horas ma hita saluhutna diparorot. I ma tutu. Alani i amangboru, naung tangkas do pasahat hami songon i ma di naung saur matua namborunami on, alai dohononnami do tong tu angka pomparanna on saluhutna. Lae, songon sian hami anak ni tulangmuna, hami ma nuaeng na gabe tulang di hamuna. Mauliate. Hubereng hami do dos ni rohamuna apala di tingki on. Alai marhite sian dos ni rohamuna, ingkon tarida do nang di pudian ni ari marhite ulaonta sadari on. Amin. Tangkas do taboto di anggo angka parngoluan, angka pansarian, ndang sarupa sude ngan. Hupanotnoti jarijaringkon, so hubereng buti lima jarijari, ndang sarupa ganjangna. Marsiganjangganjangi do saluhutna. Alai molo rap manggolom on, maol do malua. Jadi nang i do nang dohononku nang di hamu di angka pomparan ni namborungkon. Asa tarida, ingkon dos do rohamuna mambagi na otik, dos do rohamuna paturehon i na denggan. Asa dapot ma tong songon dokkon ni natuatua, asa balintang ma tong pagabe, landit tinabotaboan. Ari ni hamu do pomparan ni namborungkon gabe, asal ma denggan hamu marsipaolooloan. I ma tutu. Jala hubereng hami do di hamu na marhahamaranggi, tarlumobi ma di amangborunami, diturututuri hamu do ulaon ni namborungkon. Asa dohonon ma songon dokkon natuatua, asa tampulak ni sibaganding ma tong na solot ni pandingdingan. Arimuna do gabe, di hamu angka na marhahamaranggi, ala tongtong do hamu marsipairingiringan. I ma tutu. Songon i ma hatana sian hami. Mauliate. Tor ma tulang. Tarlumobi ma, ala naung saur matua do namborunami on, asa tangkas dohononnami di hamu saluhutna pomparanna, asa timboan na tiang ni ruma, timboan tiang ni sopo. Nunga gabe saur matua namborunami on, songon gabe ma di hamu pomparanna angka na umposo. I ma tutu. Songon tambatamba ni pasupasu na laho sipasahatonnami manang holong ni rohanami tu pomparan ni amangborunami on. Mauliate. I ma ulos sitanggo rambu. Alani na sipasahatonnami 17 ma amangboru. Hatahon ma hasahatanna rajanami. Ris ma saluhutna pomparan ni namborunami on sada be. Onom. Ris sude ma, 10. 10. Onom anak, opat boru. Olo, ris ma sude ngan. 10. Baru sada pahompu sian anak, sada ma tu pahompu sian boru. 12. Ba, parsagoman ma muse tu nini. 13. Baru tu nono. 14. 14. 14. Baru tu hahaanggi ni namborunami on. 15. Amangboru. Baru muse ingkon tu ibotona, boto ni amangboru nami. 16. Ba, i ma ala tangkas do hubereng hami di panuturanmuna amangboru, sada ma tu panuturi. Songon i ma sian hami tulangmu marga Butarbutar, boti ma hami. Mauliate. Di hita bona ni hasuhuton. Marsitangitangian hita, so tung adong morot sian inganan on pomparan ni dainang naung saur matua on. Ris hita sude, anak dohot boru, sampulu. Pahompu sian anak, pahompu sian boru, nini, nono, tu na marhahamaranggi, tu ibotona. Tamba muse tu panuturi, manang na ise mandok hami sitija. Gokna 17. Torna ma tulang. Alai didok rohanami amangboru, jolo dileonhon hami ma sahali, baru ro ma hamu manjalo. Asa singkop angka siboan ulos ma mangaliat ate tulang. Mauliate. Amangboru. Pinta ma gondangmu rajaku. Jolo dibagi jo amangboru. Sigok-sigok baen na tulang. Taparhaseang tingki. I do tapahinsa. Tapatup, tapatup sotik, tapasingkop. Tapangke tingki raja nami, tapangke tingki, gok nai acaranta. Pinta ma gondangmu raja nami. Pinta ma gondangmu tulang. Tabi jo amangboru, jolo ibaris tu tongkin. Tu hita parhobas. Unang mulak hu jabu, jaga hamu jagal on so tung iallang biang. Parhobas sarikat. Di hamu partiga-tiga, unang sai ro jo hamu inang tuson. Bereng hamu ma torop ni jolma on. Parmusik nami. Asa pasahat nami tu pomparan ni namboru nami on, baen hamu ma gondang na hombar tu. Gabe. Jadi butian boru. Gabe. Angka martamba-tamba na uli, martamba-tamba na denggan. Adong dibaen hami khusus tu bere nami si Lamhot, rohangku abang, ho ma mandokkon hatana. Mauliate raja nami. Nang so hudok hami, boto ho do na di roha nami. Alai ingkon patortoronmu do, unang holan ulos ompung da. Mauliate. Mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi di punguanta ulaon saur matua. Di bagas partingkian on, di laengku bapak ni si Lamhot, dohot ibotongku do omak ni si Lamhot. Ro inangku songon amang, togihon nasida. Parhitean ma on ulos na laho sipasahaton nami. Di hambirang hamu inang, tu bere nami. Jadi di hamuna amang tua nami marga Sinurat, bapatua ompung raja doli na burju, molo tung hami pe parjolo mangampehon ulos tu helamuna on, beremuna on, sarupa marbere do nian hita, naung dos ma i. Gabe, martamba na uli. Martamba-tamba na uli, martamba-tamba ma na denggan. Jadi di ho bere Lamhot dohot ho boru, di parsaurmatuaon ni namboru on, pungu ma tutu hita di bagas tingki on na songon pamasa adat habatakonta i. Las di bagas tingki on ma asa marhite ulos na laho sipasahaton nami tu hamu padua. Asa asi ma roha ni Tuhanta na martua Debata. Dioloi ma saluhutna nasa pangidoan ni tulangmu. Amin. Jala songon i di ho lae dohot ho ito, sisada pangidoan, sisada tangiang ma hita tu Tuhan i. Amin. Asa anggiat ma nung hupasahat hami ulos siganjang rambu on tu bere dohot boru nami bagas tingki on. Dung di pudian ni namboru on, tu ari na mangihut, sai tubuan anak ma antong, tubuan boru ma boru nami. Jala donganta ma antong nang saur matua. Molo ulos on do parhitean do on. Jadi di ho pe bere dohot ho boru, unang pola tatap hapalna manang na ganjangna. Sandok sian ias ni roha nami do saluhutna tulangmu dohot nantulangmu, sude ma keluarga ni ompunta na tolu, Ompu Sirambe, Ompu Siedu dohot Ompu Sitombang. Marhitehon on ma tutu sai tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Amin. Asa ganjang ma inna tong aek di bondar, bagas aek di sumur. Sitorop pinompar ma hamu sian tingki on sahat tu angka ari na mangihut. Jadi di hamu pande nami, nang so hudok hulala nga iboto ho amang pargonsi nami. Alani tutu, asa huelek hami ma, manang na partondion manang na daging ni berengkon dohot boru nami on. Baen damang ma gondang na hombar tusi. untuk kalian dua ya, untuk kalian dua jangan digabungkan ke apa. Oke. Jadi, uduti ma, boru. Uduti ma, rajaku. Songon i di bere nami dohot boru nami. Asa dohonon ma songon na matua i. Asa tingko ma inna inggir-inggir, bulungna i ma rata-rata. Saluhutna tangiang pangidoanta, sai Amanta Debata ma tong anggo pasauthon. Ima tutu. Asa sahat ma solu tinogu ma tu bontean ni Tigaras. Nunga hupasahat hami ma songon ulos tu bere dohot ibebere na, tu boru nami bagas tingko on. Saluhutna ma hita sahat tu panggabean tu parhorasan. Ima tutu. Songon i ma sian hami hula-hulamu marga Butarbutar. Mauliate. Uduti hami. Pasahat hamu ma tu tulang mangihut nami. Pasahat hami ma partingkian on tu tulang Sitorus. Parpudi ma pariban. Mauliate ma. Tamba ni na uli, tamba ni na denggan, holong ni roha nami tu hamu amangboru nami marga Sitinjak, sian hami tulang mangihut Sitorus, tong do pasahaton nami ulos sitorop rambu. Mauliate. Sian dos ni roha nantoari, toropna pitu bulung, hamu ma na mangaturhon i. Boti ma. Hombar tu boa-boa ni ompungta, raja i tu tulang mangihut. Parsagoman tu anak, bege hita on. Parsagoman tu boru. Parsagoman pahompu sian anak. Parsagoman pahompu sian boru. Piga? Sada hu nini, sada hu nono, sada nai masuk ma sian suhu paidua, ai dia. Nangkin ompung angkang junda dope, baru Amang Nopel, nunga? Ai bege? Ai bege hamu, antong pinta ma tulang, nga huaturhon be. Parsagoman anak, parsagoman boru, pahompu sian anak, pahompu sian boru, nini, nono, tubu ni haha na martinodohon. Amang Nopel. Buka ma tulang. Jadi nga singkop be hamu disi? Nga, rajaku. Oke, hami pe dison. Tu hamu pande nami, pasahat ulos sitorop rambu ma hami. Baen damang ma na hombar tusi, alai jolo hulehon hami ma ate. Gabe, rajaku, gabe. Baen damang ma. Ompung. Jadi amangboru, molo tung pe songon i na boi dipasahat tulangmuna, gabe, marga Sitorus, dohonon nami ma tutu songon nidok ni natuatua, sada silompa gadong, dua silompa uli, molo tung sude pe hamu nuaeng ndang ris boi hubaen hami, alai sude ma hamu dapotan uli ate. Emma tutu. I do, asa dohonon nami ma di parsaurmatuaon ni iboto nami on, asa balga inna batu ni ruma, balga batu ni sopo. Nunga gabe hubege hami nangkining ate, marnini marnono. I do, i do, Ompung. Ba, unggabean ma hamu pomparanna na umposo. Emma tutu. Boti ma hata sian hami. Mauliate. Antong sahat ma tu pariban nami ate. Gabe, Amangboru. Pariban, leka. Tu boru, boru nami. Ai holan pasahathon na marangga i do nangkining hatana. Jalo ma gondangna. Ai nga i do pariban nangkin hatana. Amang parmusik. Na ro do hami pariban ni namboru nami on. Baen ma jo gondangna na rasaon. Ba. Na irasaon, ndang na rasaon, na irasaon. I do. Baen ma. 28 do roha i ate. Songon i ma amangboru, songon holong ni rohanami do pasahat hami tu hamuna, i ma marhite ulos sitanggo rambu dohot sitorop rambu. Mauliate. Marhite hata ni ulos i naeng dohononnami do songon hata ni natuatua: Ganjang inna, tio mual di sumur, ganjang mual di bondar. Sai ganjang umur ma hamu saluhutna pomparan ni namborungkon, songon na sitorop pinompar. Ima tutu. Marhite i, tung pe na songon i ulos na boi pasahat hami, songon Silas ni rohanami tu hamuna, asa dohonon marhite i amangboru, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, tung songon i pe ulos na boi tarpasahat hami tu hamu pomparan ni namborungkon, tung godang ma di hita pinasuna. Songon i ma sian hami hulahulamu marga Butarbutar, boti ma hami amangboru. Boi hami ro rajangku. Gabe amangboru. Mauliate. Rajanami, di hamuna huparsangapi hami. Simatua manang hulahulanami Butarbutar, tulang mangihut Sitorus dohot paribannami. Angka na uli na denggan, tingki sahali mangampu mandok hubaen ate rajanami, ima tingki pangujungi ni acara on asa tapangke angka partingkian. Jadi di hamu amangborunami. Adia angkang, omak tua. Ai dison ma jo bah, asa hatop-hatop hita do bah. Songon on rajanami. Ai angka siboto roha do tulang. Jadi di hamu amangborunami. Amangborunami, rombongan on tolu. Sada ma i hulahula, sada tulang mangihut, sada pariban. Hita bona ni hasuhuton. Hita bona ni hasuhuton, angka na talup maradophon hulahula. Nga be, asa hujalo gondang on. Sabar jo tulang, mago pusuk. Mago pusuk sudah marisap. Mago pusuk na tulang. Ndang adong pambalutna, jadi timpa ahu isi dope. Oke. Is everything okay? Nga be? Bege hita asa hutangihon. Bege hita asa hutangihon. Molo songon on do hita ndang na mambahen leleng ulaon on. Di hamu pande musik nami. Borhati hami amang dohot uning-uninganmi laho mandok mauliate tu hulahula nami, tulang mangihut nami dohot pariban nami. Tama manggohi tusi. Unang dundun tasaune. Suru ma amangboru pamoruonmu. Ia tulang pamoruonmu. Nuaeng ma jambar tu hulahula nami raja i Butarbutar. Ro hamu tuson asa une. Dohot mual na tio, mual na tio. Mual na, adong tahungan tulang molo so tugor hami pe ndang tingki marsipanganon. Nunga baru tulang mangihut. Tulang mangihut. Mual tiona. Pariban. Oh, tiopon. Nion pariban. Nion pariban. Jalo hamu, holan manjalo pe nga tong. Nunga? Mundur, mundur, asa hatop. Annon tauduti, mundur, asa hatop. Nunga. Jadi songon i ma raja nami. Hombar tu dos ni rohanta, ndang pala mangaliat, pangke tingki. Songon i ma raja nami, raja nami. Ai nga hona mangaliat nangkining. Ai gellengmu do, gellengmu do na marulaon. Nga, songon i ma raja nami. Di naung dos rohanta. Di alaman hamu tubahon hami. Gabe, amangboru. Marhite i, ro ma hami raja nami. Pasahathon hombung ni namborumi. Nga isi horbona, isi umana, isi hajutna, nga irupiahon be. Molo tung songon dia pe annon, rajanami. Las ma roha ni raja i. Gabe, amangboru. Jadi songon i ma, amangboru, ala naung hami, naung buka hami hombung ni namborunami, asa tung tangkas, pasahat hamu ma jolo tu natuatua ni huta on. Jolo jaloonmu do, alai jou hinan ma, amang. I do da. Di hamu natuatua ni huta on. Dison ma hamu, rajanami. Natuatuanami, natuatua ni huta on. Songon i ma di hamu natuatua ni hutanami. Ndang pulut roha nasida, nasida manjalo ompung ni namboruna, anggo sai disi hamu raja ni dongan sahuta, ro hamu sahalak utusan. Manang na 100 sabui. Ai poro halak ke. Ini lepu ni halak ke. Jadi songon i ma, rajanami. Marsitangitangian hita sahatop. Nga rade be si, rade angkang hombung i. Jongjong hita. Jala ingkon sude do hita borhat pasahaton tu hulahulanta. Molo so itanda ho, tenang ma ho, nang pasahaton. Pandenami, laboran ma manopot hulahulanami, Raja i Butarbutar. Baen ma amang gondang na marhadomuan tusi. Jongjong ma hita jo sude pomparan ni natuatua on, asa ro tulangta mangarumathon di hita. Jongjong sude, marbaris manurut urutan. Nga nion pe. Daong. On do parjolo, i do da. Age pe ho siangkangan, on do i jolo. Ba, tulang do manjalo. Jalo ma gondangmu asa irumathon di pahompum. Baen ma, martambatamba na uli, martambatamba na denggan. Ala ro ma hami uduran ni Butarbutar, tulangna, laho manjompo sipir tondi tu saluhutna pomparan ni namborunami on. Baen damang ma musik nga na hombar tusi, amang pandenami. Songon i ma ra tulang, rajanami dohot paribannami, songon na hupasahat hami somba ni uhumnami. Didok natuatua, ndang suda pudun atik pe so sangkut gabe palia. Ndang suda pasahaton somba ni uhum hu raja ni hulahula, hu tulang mangihut dohot hu pariban, atik pe pambahenan na so sadia. Alani rajanami, asa titip ma na tinopa songon golang balangguna. Godang so sadia na boi tarbahen pahompumon tubu ni namborumon. Tangiangta ma on, sai Amanta Debata ma na pasingkop pasupasuna. Sidok boti hami rajanami. Mauliate ma di hamu amangborunami marga Sitinjak. Di na ro hamu manombanomba hami, diboan hamu do i ma songon juhut na marsaudara dohot aek sitiotio dohot ringgit sitio suara. Marhite i ma antong amangboru, na dohononnami ma asa bagot do antong na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hami na manjalo i ma silehonmuna tu hami ma simatua marga Butarbutar dohot tulangmuna Sitorus. Marlipat ganda ma di hamu singkat ni na mangalean. Ima tutu. Alani amangboru, saujung ni hami ma i ma ulaonta tingki on. Di hamu parmusiknami. Tinahu inna mual tio, binahen penohatan. Baen damang ma sitiotio, las padou ma tu hasahatan i. Songon i ma di hamu hulahulanami, tulang mangihutnami dohot paribannami. Paima marsipanganon hita rajanami, buat hamu ma jo inganan na soding, asa huuduti hami jo angka acara berikutna. Partingkian on hupasahat hami ma tu tulangnami Gultom dohot tulang mangihutnami raja i Nainggolan. Tulangnami Gultom dohot tulang rorobotnami Manurung, sahat ma partingkian on tu hamu. Hita tulang, mangarade ma hita. Lehon hamu jo dalania asa boi kaluar hulahula Butarbutar on. Jadi songon i ma di hita saluhutna pinompar ni ompunta Raja Gultom na gabe i, boru, bere, ibebere. Asa rap udur hita saluhutna mangadopi raja ni amangborunta marga Sitinjak. Asa ro hita tuson. Boru, bere, ibebere, tarlumobi pinompar ni ompunta si Raja Sonang. Asa mangarade hita, laos hupanangkok hami ma tingki ra, saudur ma hita tulang. Raja ni hulahulanami, raja i Nainggolan. Partingkian on hupasahat hami tu hamu tulang. Mauliate ma amangboru. Songon i ma di hita tulang rorobot marga Nainggolan. Asa rap hita sauduran rap dohot amangborunta marga Gultom. Tu hita pomparan ni Toga Nainggolan, rap dohot angginami marga Siregar, boru, bere dohot ibebere, asa rap hita na laho mandapothon raja ni amangborunta marga Sitinjak tu pogu ni alaman nasida. Mauliate. Boha nga boi hujou tulang. Sabar jo amangboru. Abang, nga mangarade hita saluhutna pinompar ni ompunta Raja Gultom, tarlumobi pinompar ni ompunta Raja Sonang. Boru, bere, ibebere. Asa tapasahat tu amangborunta. Mamereng hita tu tingki. Abang, nga mangarade be hita. Mauliate ma. Jadi, di hamu amangborunami Raja Sitinjak. Ala nunga mangarade hami tulangmuna dohot tulangnami raja i Nainggolan. Ba amangboru, hami do maminta tortornami asa hupinta hami. Mauliate rajanami. Didok natuatua, ndang hadupang ama tulang, ndang hadupang amak rere, ama do tulang anak bere. Ulaonmu do ulaon ni berem, anakmu do berem. Hami marpangidoan. Dua baris ma hamu tulang dohot nantulang. Molo tung di parmasukmu hupasahat hami somba ni uhumnami, mangkilala hita ho partingkian. Pos rohanami tu adopanmu angka pangidoan pangelehannami ate. Gabe jala horas. Dua orang, satu scene. Jadi pangidoan ni amangborunta dua baris ma hita. Asa unang marsionjaran-jaran, dua baris hita. Amangboru. Di hamu pande musik nami. Asa hutomu-tomu hami. Raja ni hula-hula nami, i ma tulang nami dohot tulang rorobot nami. Ba ma manggondang tomu-tomu hu raja i. raja nami, tulang. Raja Sitinjak. Gabe, tulang. Sabar jo ate, amangboru. Sabar, oke, tulang, oke, tulang. Asa marsiringgitan jo hami angka na marhahamaranggi, pinompar ni ompung nami Raja Gultom na gabe, i ma tulangmuna. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, pinompar ni ompunta si Raja Gultom. Tingkos do i jala toho. I do na taulahon sian mulana di poda ni ompunta. Sisada urdot, sisada tahi, sisada ulaon, sisada las ni roha, dohot sisada gok ni roha. Alana ketepatan nuaeng dison. Apala tulang ni amangborunta Sitinjak on sian pinompar ni ompunta nomor 2. Hupanangkok ma sangap on tu hahadoli nami Hutatoruan, anggidoli nami Hutabagot, anggidoli nami Hutabalian, asa hamu ma na manguduti ulaon di parsaurmatuaon, saur matua ni namborunta on. Hupasahat ma tu hamuna na tolu, hahadoli nami Hutatoruan, anggidoli nami Hutabagot, dohot anggidoli nami Hutabalian. Sahat ma tu angka, tu hamu haha nami, sidok boti hami anggidolimuna sian Hutapea. Mauliate. Ala posisi tulang do nian hita dison. Ndang pola ingkon songon i, tandokmu do tandok nami, asal ma marisi boras. Pandokmu do pandok nami, asal ma sibaen na horas. Alai hurang do molo dijua sangap na pinasahatna, songon i ma tu hita sian Gultom siangkangan ate. Ise ma na mangkalung mandar dohot na pangke pensi, maju ma hu jolo amang, so ma amang na. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Dos ma rohanta, na parjolo i ma tong tapajolo. Mauliate ma, songon i ma alus sian hami sian Bariba. Jadi songon i ma, nga dos roha. Langkat ma manguduti sahat tu na mangujung. Hami pe paihutihut sian pudi. Alai na paingothon do, ala tulang do hita, hatahon ma umpasa ni tulang i. Songon i ma sian hami. Jadi songon i ma di hamu tulang nami, raja i Raja Nainggolan. Parjolo ma jo hami tulang, hupanangkok hami annon sangap on tu hamuna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di punguan di bagasan saur matua. Mauliate. Di hamu amangboru nami marhitehite naung saur matua namboru nami on. Gabe. Ro do hami tulangmuna. Huboan hami do amangboru. Diboan angka nantulangmu on do boras sipir ni tondi dohot eme na marlundu. Amangboru, parjolo parmisi ma jo hami satongkin, asa hupasahat hami jo songon boras sipir ni tondi tu angka raja ni boru nami. Gabe, tulang. Amangboru ate. Gabe, tulang. Mauliate ma. On ma boras sipir ni tondi tu boru nami, boru Gultom, hela nami. Boru nami, boru Gultom. Tu boru nami, boru Samosir. Boru Samosir. Tu boru nami, boru Pakpahan. Tu boru nami, boru Tinjak. Boi do hami sian on, tulang. Boi do i, asal ma boru nami. Si Raja Sonong na mangkatai. Boru nami, boru Tinjak. Boru Tinjak, jalo hamu i, namboru. Boru nami, boru Harianja. Boru Harianja. Pas saja, pas saja, ya. Boru nami, boru Hasian, boru Pandiangan. Boru Hasian, boru Pandiangan, jalo namboru. Tu bere ni si Raja Sonong sude parpunguan. Pasagoman ma tu bere ni si Raja Sonong sude. Bere ni si Raja Sonong. Bere. Padomu hamu ma molo. Tu ibebere ni si Raja Sonong sude. Bere ni si Raja Sonong sude, ibebere. Ibebere. Tu paidua ni suhut, ni amangboru nami. Ro hamu tu jolo. Tu natuatua nami, natuatua ni huta na hudapot hami di luat on. Na di huta on, jalo hamu amang natuatua nian. Na siamun, onga. Padou ma dohot panggomgomi. Nga, amangboru. Gabe. Tarsongon i ma anggo panggoraon nami taringot sipir ni tondi na boi tapatupa hami di partingkian on. Ba amangboru, anggo pe na hurang. Nga ra singkop be tulang. Mauliate ma amangboru, on ma manggohi na hurang gok. Jalo hamu on manggohi na hurang gok tu hasuhuton. Jalo amangboru. Padou hamu tu parsagoman. Jadi, tulang, jolo hupanangkok ma sangap tu hamu, jolo pasahat hamu jo hata ni sipir ni tondi, baru pe taulak asa huuduti hami. Tabas na tulang, ndang sangap. Mauliate ma, amangboru Raja Sitinjak. Gabe. Molo tung songon i pe nangkiningan boras sipir ni tondi do eme na marlundu na binuan ni nantulangmi. Anggiat ma masumasu Amanta Debata, asa pir do inna pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi ni hamu saluhutna amangboru nami, lujuluju nang angka pansamotan. Emma tutu. Nang songon i ma do eme na marlundu. Asa eme ni Sitambatua do tung parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do silehon tua. Horas ma hita tong saluhutna diparorot. Emma tutu. Molo tung songon i pe amangboru bumbon nami, ndang na mangkolit hami, alai las ma rohamuna. Antong, sititik do na siompahu, dung na i las ni ruma. Tung godang so sadia pe amangboru, sai ditambai Amanta Debata ma antong, gok ma di hita angka pasupasuna. Emma tutu. Songon i ma hata na uli amangboru. Jadi saonari pe hupanangkok hami ma tu tulang nami Raja i Nainggolan. Mauliate ma di hamu amangboru nami marga Gultom, na patangkokhon sangap on tu hami tulangmu marga Nainggolan. Horas ma raja ni amangboru Sitinjak. Asa ibereng tulang i ahu. Horas ma raja ni amangboru Sitinjak. Ompung, gabe. Ia manang boha pe angka na uli na denggan i, ihuthonon do songon na nidok ni angka amangboru nami ate. Mauliate. Ala ketepatan dison do hami di angka na mardongan tubu. Songon i ma di hita na mardongan tubu, tarlumobi na hujumpang dison, di na naeng mangkatahon di angka na jinujung ni angka inanta. Hupasahat tu ho, Pa. Mauliate di abang niba, las roha nami di uduranmuna, songon i ma di hita abang, sisada hata ma hita, abang ma na mangkatahon. Mauliate ma, horas jala gabe, na sian hami na adong na di huta on, dohot angka anggi dolinta Siregar. Pasahat hami ma tu abang. Nga sada i dohot sian angginta Siregar. Nga, mauliate ma. Mauliate tadok tu Tuhan. Mangalehon hahipason ihut dohot partingkian di bagas sadari on. Di na boi denggan ulaonta hombar di parsaurmatuaon ni namboru nami. Hipas hamu hudapot hami, hami pe tongtong hipas. Raja ni amangboru. Gabe. Adong do nangkin dihuti di angka nantulangmu sipir ni tondi na mardongan eme na marlundu. Asa anggiat ma saut pandohan ni na matua, asa pir ma pongki bahulbahul tong pansalongan, pir ma tondi ni hamu saluhut keluarga besar pinompar ni namboru nami naung saur matua, lujuluju tong di angka panamotan. Emma tutu. Mardongan do i dohot eme na marlundu. Anggiat tong pangido na martua Debata, asa anggiat tong di pudian ni namboru nami on, lundu tong panggabean i, lundu parhorasan di pinomparna dohot sude keluarga marga Sitinjak. Huboto hami ndang sadia na binoan ni angka nantulangmi na nijujungna i. Rangkap do tong bulung ni botik, sosok i anggo bulung ni palia. Las ma roham manjalo na saotik, sonang tong roham manjolom na so sadia. Emma tutu. Asa tong pandohan ni na matua i, asa tintin do tong na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia, sipir ni tondi rap dohot eme na marlundu i, mangasi ma Amanta na martua Debata, digoki ma i tong marhite pasupasuna. Emma tutu. Songon i ma pandohan patujolo di haroro nami, na mandok hamu raja ni amangboru nami di alamanmuna on. Horas ma. Horas. Tangkok ma muse tu ho amangboru. Mauliate ma tulang. Hupanangkok hami sangap tu natuatua nami, natuatua ni huta na huboan hami sian Balinaopas. Mauliate ma. Jadi, amangboru. Gabe, tulang. Nunga tung mansai las rohanami marhitehite naung saur matua namborunami on. Rinta do hamu saluhutna pinompar ni namborunami on. Asa dohonon ma tong songon nidok ni hata ni angka ompunta na parjolo i. Balga do inna tiang ni ruma, umbalga do tiang ni sopo. Nunga gabe namborunami na parjolo on. Sai gabe ma olat ni on tu joloan on hamu angka pinompar ni namborunami on. Tu joloan on tongtong dipasupasu Tuhan jala sitorop pinompar. Jala tangkas do tong huboto hami namborunami on na gabe on. Nunga dipasangap hamu namborunami on di bagasan ulaon parmatuaon na sadari on. Asa dapot ma di hamu antong hagabeon, hasangapon, hamoraon, dohot sitorop pinompar hamu saluhutna angka pinompar ni namborunami on. Asa dohonon ma antong, asa eme sitambatua do tong parlinggoman ni dengke na mokmok. Horas-horas jala mokmok hamu saluhutna pinompar ni namborunami on. Tongtong hamu dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Amangboru, parhitean tamba ni angka pasupasu tu hamu pinompar ni amangborunami on. Hupasahat hami ma annon tu hamu amangboru ulos sitorop rambu, ulos. Nang. Jadi mauliate ma. Ala tulang do hita, ingkon hatahon tong hata ni ampang i. Barita be on dipajagar hamu di tonga ni alaman. Mauliate. Jala diliathon parumaen siangkangan nangkiningan i. Dison dipajongkon hamu ampang. Siopat suhut na marisi on, eme na marlundu. Hata ni ampang siopat suhut i. Somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Paopat sialsial, manat mardongan sahuta. Ro ma di hamu harajaon na gabe on. Nang songon i hasangapon sian borumu. Molo denggan do taulahon dalihan na tolu i. Na marisi on eme na marlundu. Di atasna dipajongjong hamu dison sanggar, baringin, jabijabi, sipilit dohot silinjuang. Hata ni sipilit, pilit ma panonggor ni jolma di angka na mardompakkon, marsogo ni roha, mardompakkon pomparan ni namborunami on. Tongon ma tutu tigor panonggor angka na manemeakkon, asa tubu angka ngolungolu di angka pomparan na umpudi. Songon i ma silinjuang, lomak ma silinjuang, lomak ma so binaboan. Tu dia ma hamu pomparan ni namboru on mangalangka, mangalului angka got di pardalanan ni ngoluna. Sai tusi ma dapotan angka panamotan. Na mardonganhon baringin dohot jabijabi, asa manumpak ma tu di baringin, pasauthon ma tong ompunta Mulajadi. Di atasna dihatahon dison sanggar, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Gabe ma na niulamuna, sinur ma nang pinahanmu. Songon i ma angka dakdanak di jolomuna na pinaomeon Amanta Debata, di na marnini marnono namboru naung saur matua on. Magodang ma i ulos porapora, sitongka ma i panaitnaiton. Nang angka na di parsikolaan, tamba ma upistarna, nang di angka parkarejoan, tamba ma nang angka tu pangkatna. Songon i ma hata sian tulang taringot tu sijagaron na pinajagarmu di tonga ni alaman di parsaurmatuaon ni namborunami on. I ma hata pasupasu sian tulang, asa sahat ma panggabean parhorasan, sahat solu tu bontean di togu ni Tigaras, di Tigaras di togu ni Holena, toho ma di rondang ni bulan. Nunga sahat naeng dipaandar hamu di tonga ni alaman, i ma na pasidungkon ariari ni namborunami on di hasiangan on, di parsaurmatuaon on. Sahat ma tangiang ni hulahula nang songon i hita saluhutna, nang dohot pangula ni huria, sahat ma pasupasu tu hamu, saluhutna ma hita sahat tu panggabean jala horas-horas diramoti Tuhan. Songon i ma hata ni sijagaron i, huuduti hami ma muse naeng pasahathon tamba ni pasupasu dohot tangiang ulos naung tahatai. Songon i ma, hupasahat hami ma partorsana tu na mangantusi. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang, gabe. Alana na bodari di na mompo namborunami on, anggo adat na sian hami i ma soal songon ulos sampe tua, ndang hupatupa hami dope na bodari. Jadi di partingkian on ma amangboru pasahatonnami. Saonari amangboru, tusi ma pasahatonnami. Manang na tu batang ni namborunami on do, manang na tu anakkonna. Parjolo husungkun amangborunami. Mauliate ma tulang na burju. Didok na tuatua, tua ompunta sian dolok martungkot siala gundi. Horas do hita Horas ompunta na parjolo mangihuthon adat, tongon i do hita paihuthon angka na parpudi di hami marga Sitinjak. Sisada parhundul do hamu di hami bona ni hasuhuton marga Sitinjak, i ma dohot raja i hulahula nami Butarbutar. Hatiha Butarbutar di jolo, tulang ma di pudina. Hatiha tulang di jolo, simatua ma di pudina. Ala naung borhat do berem, ianggo songonari ndang sampe tua pasahatonmu tulang. Tutup batang do. Buka hamu jo sude on. Hamu amangboru nami, buka hamu jo sude. Bungabunga i do ulos i. Jolo pasahat ma i tulang asa tor do annon ulosmu. Dibuka dohot ulos. Sesudah dikasih tulang nanti ulosnya, baru ditaruh bunganya. I bahasa Indonesia dope. Mauliate ma di hamuna sasudena pinompar ni i ma iboto nami on. Naung saur matua i ma iboto nami on di bagasan sadari on. Jadi ro do hami angka ompungmu, tulangmu, na pasahat tutup. Artina nangkining i jolo ma Butarbutar, Gultom ma na mangihut. Butarbutar, nga dipasahat saput ni ibotongkon sian hami tutup. Artina i nunga be tutup adat na balga i tu hami marga Gultom, tu hamu angka pinomparna marbona tulang nama, marompung ningku ma. I do ompung, i do. I do, i do adat na balga i do tutup. Anggo angka paradatan selanjutna dope. Jadi tung songon on pe na boi pasahat hami sian ompungmu songon tutup, patanjahon naung saur matua iboto nami nuaeng dison. Las ma rohamu ate, manjalo ate. Songon i ma ito. Bege salam. Tung songon on pe ulos sian ibotom marga Gultom. Uli ma roha ni salam. Martangiang ma ho tu Debata, nga jonok ho tu Debata, asa sehat-sehat sude angka pinomparmu on. Amin. Dohot dapot angka na lomak tu joloan ni ari on. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean garas, nunga dipasahat hami tutup tu ho ito. Sai sahat ma luhutna hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Baen ma muse bunga i. Uduti ma tulang. Jadi na manguduti hamu angka ibebere nami. Mauliate. Nangkin holan tutup batang dope na dipasahat hami, ala diboto hami sitolopi pinompar do anggo iboto nami on. I do rajangku. 10 ma pinomparna, onom anak, opat boru, ris ma sada be. 10. Pahompu sian anak parsagoman ma. 11. Pahompu sian boru parsagoman. 12. Parsagoman ma tu nini. 13. Parsagoman muse tu nono. 14. Tu pomparan ni laengku, manang na bere nami. Na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi ma parsagala toruan. I dia do, ison do ni. Sada ma tu anakna, parpunguan ma, sada tu boru. 15, 16. Oke. Baru annon spesial ma na dipasahat hami annon tu pahompu nami si Lamhot. Annon dung sae on, isi ma na pasahaton nami. Mauliate. Pahompu panggoaran. Mauliate. 10 piga? 17. Ya. 19 inna, 19 do. Paris ma na i jolo sude. Molo hurang di hita sada. Dia mangkadongan tu hita i ma. Jadi mangarade hian ma hamu, unang annon. Alai songon on, jolo taliathon ma jo sahali te. Daong, dos rohanta. O i do, dos roha, ate. Angka siboto tingki do tulang i. Olo, maksudhu do, tulang, tulang, tulang. Asa hudok jo tu angka. Olo. Hami ate. 10 pomparan ni natuatua on, ris sada be. Pahompu sian anak, pahompu sian boru, 12. Nini, nono, 14. Huhut na marhahamaranggi, 15. Tu iboto ni ompung na inang, 10 piga. 16, sada ma songon ulos panggabean Pitu ama ni Paima, 17. Nunga? Bersiap, unang sampe gora da. Molo pola i gora, marporus. Hupanuturi hape sada, silap. Iya, iya, iya. Oke. Mauliate tulang. Tamba angka na uli, tamba angka na denggan. Nai nyombuk hamu on. Bah, sude do sekalian borhat nama. Ro do, sude. Ro do, parjanji raja Sinabulari. Olo. O, antong. Ai aha pe gabe lupa. Adong do spesial husian on. Alai anggo si Lambot, lot ma jo angka tidur manjalo ate. Oke. Olo, parpudi manang pola dohot jo ho. Jadi na hudok ulos sada. Ahu nga dapotan. Ise ma, ro do parjanji raja i? Idia. Jo, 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 jo. Tinggal ma sada, sude do bagion on. Nunga be tulang, pinta ma gondangmu. Ipasada pe annon. Ipasada pe annon tulang tu parang na ganjang i. Tu hamu parmusik nami. Na laho pasahat ulos sitanggo rambu ma hami tu pinompar ni iboto nami na suhut saluhutna. Si Raja Sonang na on, sian Samosir do asalni on sude. Alai na tabo i ma baen laguna Pulau Samosir. Bagak baen. Jon, nah. Ido.